Saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengkong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saiful Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saiful Hajat sekeluarga beserta para tamu dan undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Peristiwa Kepala Kuli Tanjung Priuk. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita ikuti jalannya cerita ini dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Bu, Ceng. Ya toh. Sekarang saya sudah tahu pembunuh orang tua saya. Si Bose namanya toh. Betul. Iya betul. Itu masih sahabatnya. Masih sahabat orang tua saya. Sahabatnya dulu. Sekarang mau begini saja, Bu, Ceng, Mang. Ya. Sekarang ikut saya. Kita ke pasar. Kan orang tua saya butuh doa selama 7 hari. Justru itu, Bu. Mana yang lebih duluan, Bu? Kita doakan orang tua kita untuk mencari adik saya juga. Bu, si Lola tenang, nggak usah ditangisin. Dia nggak bakalan kemana, pasti dibawanya tetap ke pasar. Betul. Dong, Sarmila. Iya, memek lupa aku sama. Bu, doakan saya. Di rumah ya. Ayo, Cing, ikut saya. Baca bismillah 3 kali. Insya Allah, Cing. Ayo, ayo. Intilin saya. Enggak, jangan diintilin, diikutin. Pesantren ngomong diintilin. Berangkat. 30 tahun jadi janda, nggak laku-laku. Kesel jadi janda. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Kedua jadi janda. Gak merasa bunting lu. Kenapa jadi janda lah, punya laki mah ribet. Sama janda 2000 ayu, cenggoh ayu. Apa lu dong, makin gua demen lu, ini sorry. Lagian siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Perempuan udah we, begitu cakepnya. Perempuan. Begitu cakepnya gua. Perempuan ada kondenya, yang racun. Gua pun bisa. Mana kaki kanan semua. Emang gua belum bangun. Janda tuh gua. Janda apa perempuan? Apa iya? No, perempuan masih banyak no yang nonton perempuan. Iya. Dadanya nonjol 2 biji. Ini kempes bagaimana sebut perempuan? Ya, yang nonjol pengen nanti gua dulu hoax sini dong ini. Ah, ada di bawah. Iya. Oh, ada 3. Dan lebih satu. Lebihnya panjang kamu. Dukunnya bego bukan potong. Mana sing motong? Mati mati lu motong mah. Ini sebenarnya siapa? Mas Aman dong. Oh, Mas Aman. Iya. Mata mah ada 4 ya? Mana mata? Ini bukannya mata. Apa? Lato-lato. Begini dong, janda punya anak dong gua. Punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Dari sini dong, masih ada babok. Dari mana? Kan ada jalan airnya itu. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor Vespa. Punya anak dong 3 gua. 3? Iya. Oh. Yang gede siapa? Yang gede yang pertama. Iya. Si Rindik. Tontok. Bukan ake. Siapa? Si Rindik. Oh, Rintik. Iya, stres. Laki ya? Perempuan. Oh, perempuan. Stres tuh. Oh. Diajak kondangan dong, makan kue. Makannya apa? Nyolongin bangku 4. Iya. Pak Lurah nih, dengerin tuh. Bukan di sini tuh. Yang kedua. Yang kedua siapa? Si Lili. Laki. Perempuan. Lulus. Lilis. Oh, Lilis. Lulus. Yang ketiga. Yang ketiga siapa? Si Nay. Oh, laki ya. Perempuan. Oh, perempuan. Perempuan semua. Perempuan semua dong. Siapa namanya? Si Nay. Nay. Oh. Hah? Nggak ada. Sri. Oh. Oh, Sri. Laki ya? Iya. Perempuan. Oh iya. Perempuan. Iya. Pemanggil Sri tiga. Panggil. Pemanggil Sri tiga. Iya. Ya. Terus. Ya saya mau udah pulang ya bikin anak ini. Hei! Mendem di mana anak? Ada anak merah kali mendem di. Hei! Mampus nggak mau orang. Dok, babi kajangan liwat. Gua kepoyang sih gua. Oh iya. Hei! Nenek-nenek di terajang babi. Ma. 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 Saya pulang, assalamualaikum. Menyautin apa, Nak? Banyak amat. Saya, Mak. Saya. Inti. Mak. Besok lebaran. Justru saya, Mak, mau oleh-oleh buat emak buat besok lebaran. Ya. Mak kenapa sih? Kayak orang bengik aja. Dia ngomong-ngomong berat turunin. Nggak nyariin emak di pasar nggak ada. Iya, kedua kalau erok. Si PA. Orang PA cuma. Ini bini, Wak. Bini. Apaan? Bini nggak punya laki, laki gua mati. Oh, mau gonceng pulang lo. Innalillahi wa inna ilaihi. Weh, ada rencana aja. Kemarin kali nyasar. Eh, kapan matinya? Kemarin, Innalillahi wa Weh, inna ilaihi. utama gede. Mak turunin berat. Mak bingung, Mak. Mana besok lebaran baju nggak punya. Nggak kebagian daging ya besok. Nggak dapat surat lagi, Mak. Nggak kebagian daging gitu. Apa nyari cek? Tenang, malu orang sediain dah. Ada. Ada tulang-tulang mah. Mak, kita mah minta buntut aja lah. Babi. Bingung, Mak. Mama ngikutin Mak dari dulu nggak kaya-kaya. Emang ngepet kan jadi babi, Mak. Denger lu gedean. Kan kalau nong digebukin. Udah amat. Lah, mati dah. Mak, mesemnya manis. Emang? Iya kayak gula. Bener dah. Ya bener dah. Kapan matinya? Deh, Mak, kata Bapak Ali katanya kaki Mak kanan semua. aku bangun. Tuh. Tuh, Bapak aja. loh. Bapak Ali. Bapak aja. Palsu ya. Saking girang-girangnya bakal besok belanja, Mak. Mana? Kan besok hari Senin bakal yayasan. Mau tabok lu lah, malu-maluin aja. Bakal beli beca satu pakai ngambil yayasan, Mak. Eh, Becanya kita tumpakin ngejumpri. main melulu motor nggak kebayar. Leler bacotnya, deh. Semalam empat kali. Oh, Udah kayak malu gua sama orang rawa pencong. dan organ 3 kali, lenong. Motor nggak kebayar. Ngomong melulu. Motor ngambil MX, belagu. Udah diambil mau budeler lah, gua nggak bayar-bayar. 3 bulan. KTP gue dipakai sama dia lagi. Ih, bacotnya mau coprak mulu. Tolong bayar motor, main melulu. Udah, ini malu gua mau keluar aja. Ih, itu kita yang malu sama orang. Ih, Padahal ditambahin dia bakal setor motor besok 600. berapa? Tenang aja, Mak. Emang udah disiapin, Mak. Hah? Udah disiapin sama Papa Rura. Lu? Iya. Siapin apa sih? Bensin sama Greta nih. Ih, bercanda orang Oh, apa? itu mana pakai gebrak. Cium, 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 cium. Duh, waduh. Hebat, Mak. Pantasan begitu, Mak. Bikin terang aja, Mak, palanya. Kepala gua kayak kepala artis. Kayak pantat monyet. Kayak Bapak Arif. Deh, udah ke haji deh, Mak. Ya. Oh, udah. Eh, Gua mah begitu, ngalagai lantas. main palura. Ah, udah main parura, Mak. Salah itu. Palura, Nggak boleh ngomong begitu, main di palura. Tabuk, tabuk, tabuk. Aduh. Gigi gua sakit kalau ye. Gua mentok dasar gigi gua dari tadi. Mari. Cium, cium, cium. Lagi cium, lagi cium. Tabuk, tabuk. Aduh. Gua mata tolong nih. Gigi gua mentok dari Nggak apa-apa, kita senang aja. Di Kedau mah mainnya. Di Kedau, di Ketapang. Tanggal 2. Iya. Main organ melulu, motor nggak kebayar. Cocoknya lewat nih. Terima kasih Pak Haji Ali. Ya, terima kasih ya, Mak ya. Biar banyak rezekinya, Mak. Iya. Bagi kita bocah cepet. Iya. Lebih banyak. Emang dikasih duit, Mak? Iya. Berapa duit? 50. Itu yang ono 50. buat beli kain putih tuh. Hei, dia emang gua mati. Sini lama ya, hongkong nih. Bikin celana, Gua takut dah lah. bikin celana, bikin baju. Woi, mungkin dah lah, gua merinding dulu sih. Tadi gua lihat ke sini. Sembarangan aja bikin. Kata majikan, woi, kata majikan jangan panding, gua kata jangan panding. Mak, Bulan. mendingan mati selawatannya banyak. Mabok lu. Innalillahi wa inna ilaihi. Ntar kita beliin motor pantat yang gede. Untuk kuda. Domain Palura. Kontol. Hei, Jangan ngomong pakai kau. jangan ngomong jorok. Weh, main palura. Emang kuda ada apanya? Ada kontol. Ye, Kenapa weh? Jangan belum mulai apa? Eh. Domain palura. Domain paparura. Emang kuda ada apanya? Ada kontol ya. Ye, Asal lagi suki di kafe. Wah, giginya palsu. Mak giginya. Itu ompong semua. Mak minta lagu dah. Minta lagu sana. Udah ngelaki nak apa Mak? Bercanda mah laki bini bukan? Mana lagu gua udah mati. Inna ilahi wa inna Oke, ilaihi. kenapa? Eh, kapan matinya? Hari kemarin. Ah, jangan aja mah pesta melulu. Ah, pesta hujan melulu, Dik. Pesta hujan, pesta hujan. Joknya Ki. Aduh, gua punya utang ini. Kalau mau gua tetepin ya. Lalu gua bayar 5.000 ngomel mulu. Pesta hujan. Sekali tengah pelek hujan juga. Lele maksudnya. Kali lenong mau hujan melulu, pelek-pelek hujan. Nih mandi melulu kalau pesta. Apa kalau gue empang sial. Motor gue pengen mati. Mending kalau gua mah pelampang pindah ke empang. Pesta 12 kali hujan semua. Ini najis. Salam. Abulon, Ngapain kau? Itu besok jangan pesta lah. lagi duduk. Pesta melulu di. Agustus pesta lagi tuh. Atuh kan pesta lu konangan enggak kan konangan 20.000 ngomong mulu. 20.000 kali terus bakal belum. Mau ngajak baik konangan kali lu. Kapan? Ini lagi nambah organ karep karpere perera. Konangan cepet udah gue gocap tuh ngomong saya. Ewer bagi. Apa mak organ kerera? Keren bodoh lagi. Habis Sapera. Oh, sepera. Tuh rame dia mah. Pesta melulu. Bapak jangan begitu apa ini? Pesta bisa ngutang. Ikan ngutang. Bang gak bayar apa sekarang, Uti? Malu. Jempol ditungguin tukang pisang bayar kagak Tukang gua pisang bisa. mah 2 kintal baru bayar sekintal. Bacot yang tabok tadi. Motor gua ditarik. Uti. Udah dia ngomong-ngomong. Udah jam dia main. Malu orang tengah nih orang rawa indah. Nur, gara-garanya dia Nur. Tenang, di rumah gua mah pesta ikan bandeng mati di empang diambilin. Lewer lah. Oke, emang lu malah ikan bandeng, Ki? Ini najis udah. Tuh, emang gua lagi pestainnya tuh. Mau lu? Tai. Wah, jadi bicara ya, Bang. Jadi bicara. Bicara kawin lagi dah sama Asmara. Gua mah jangan lagi seasmara, gua mau senang hati sama seasmara mah. Yakin marah ini. Minta lagu apa? Memang bisa nyanyi. Bisa dong. Udah jangan deh pesta mulu jangan. Lagu Pesta apa? mulu. Besok tanggal plano gua kabarin lu. Tanggal plano lu. Bisa kebayar, lenong mah pisang aja. Kan taruh di empang kelebu lenong. Lu main ini. Enggak dibayar jangan. Udah mah minta lagu mah. Apa kucing malu-maluin aja lu, Ki. Lagu apa, Mak? Paling jodoh. Oke. Apanya? Lu jodoh. Ngomong sama kita sini. Banyak alamat. Ih, lagu apa? Hah? Udah besok jangan pesta lagi ya? Bang kita belum kawin, Mak. Mak, udah minta lagu. Tuh. Apa suaranya, Mak? Limbang dong. Eh, kenapa lu ke kanan? Kira Ya, itu kali jodoh. Iya. Iya begitu. Iya. Begitu. Iya. Nyanyinya bagaimana? No, andain, Mak. Eh, laju-laju nona, berau laju. Iya, gampangnya. Dang dung ding dang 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 percet. Oh begitu. Kejereknya. Jadi kalau habis nyanyi, gampangnya begitu. Iya, dang dung ding dang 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 percet. Nyanyi dulu tuh. Iya nyanyi dulu. Ya, sip. Bisa. Lama amat ini lagu. Dulu lewer bacot. Bagaimana? Bagaimana? Iya, dang dung ding dang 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 percet. Iya. Kok dangdut ada percetnya sih, Mak? Nanya lagi gua tabok Ya, lu. ya, iya. Udah karena layangan begini aja. Ai, keramat apa Pak Lurah? Tidur. Di kali angking. Dung dang ding dang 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 percet. Dudang jangan ikut ikut dudang. Lah, emak yang ngajarin tuh. Apa? Ya tadi Begitu dah gampang. Itu mercet semua tolong. Dang ding dang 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 percet. No, gampang, gampang. Oh, gampangnya. Iya. Ya, sip. Satu-satu. Iya, gampang, suling. Suling. Kromong. Kromong ya? Iya. Ayo, nyanyi dulu, nyanyi dulu. Nyanyi dulu, Mak. Doon tuan. Lu laku segadeng, Mak. Siapa yang mau? Ai, papan rapet Pak Lurah, saya rapetin. Masih ada ayam. Mak nyanyi. Ada Bang Bule MC. Oh, Bang Bule MC. Iya, lagi nungguin emak aja. Oh, saudara gue itu. Ya. Yang mana nih? Bareng. Bareng. Oke. Ai, keramat apa Pak Jali di Kali Amki. Nyanyi atuh. Katanya kalau menyanyi bareng itu bareng semua. Oh, yang enak gitu. Oh, oke. Lah, 75, 75. 80, 80. 80 belum. Naik. Pakai apa mal? 80? Pakai sepatu 80, pakai sendal 80. Kalau naik kecepet kayak berapa? 80 belum. Apa yang 80? Bayaran tolong sih lewe batu. Mak kelapakan mulu, Mak. Ai, keramat apa Bang Bule MC di Kali Angkit. Bagi duit sama siapa? Bagi Ali. Nah iya, terima kasih. Itu tadi gua udah. Iya, Mak. Bang Kuncir udah pulang oleh Pak ya? Om Benny ya. Semua ada rombongan LB. LB Pak LB? LB. Lupa aja saya itu, Mak. Takut tak udah. Kaosnya lupa mulu dipakai, Mak. Makan mie ayam 2 bungkus sendiri. Ai, keramat apa orang Rawa Indah? Rawa Indah. Rawa Pincang. Sekarang mah ganti lewat bacotnya. Iya kan? Aduh. Kuping gua kan dah. Pepeng-pengang sial. Kepala kita dipopokin. Gua budak gua tabok lu. Gara-gara main ini kita ke rumah sama sakit. Bro lu dibodek ya kalian. Nih kalian ini. Siang malam saya tangisi. Kalau pagi lompat, saya yang pergi. Kayaknya Bapak Johan cuma. Ada. Iya ada mah. BN ya? Nggak lihat saya mah. Makanya baju hitam deh nggak kelihatan. Mama Amir kita nyanyi mah. Terang bulan terang lidah. Terima kasih Bapak Johan, BM. Berani sumpah si takut mati. Matanya gali apa maunya. Nah, anak-anak pada kemana, Mak? Ah? Ini. Aduh, menang banyak nih, aduh. Jadi bercerai besok mah. Aboh, ade, aduh, ya, jadi bercerai mah, jadi bercerai mah. Besok lebaran buat punya baju mah. Aboh, peluk, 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 peluk. Mak, kita digendong, Mak. Peluk. Gendong, wis gendong. Peluk, peluk. Waduh, cemburu. Aduh. Pak, laki lu mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bangun, tolol. Bapak. Katanya gua udah pegang, belum gua bangun. Raya, raya. Peluk, peluk, peluk. Aduh. Oh, aduh. Ah. Waduh, waduh. Tapi ini gua. Aduh, aduh, menang banyak nih, Mak. Mana bini yang mana? Nah, laki gua mati. Ya, Ada bini gua betah aja itu. Aduh, jadi bercerai dong kayak mah. Aduh. Emak punya sosis satu gede. Aduh. Aduh. Aku menang banyak dong. Digoreng, wis. Aduh. Aduh, menang banyak dong kayaknya mah. Gua ribet pulang. Aduh. Apa gandeng nyesek tolol. Jadi bercerai kayaknya mah. Itu tetangga usir aja tuh, Mak. Di sini, sini. Emak apanya kan rumah saya. Sini lah punya dah. Jangan cemburu, Mak. Iya yang paling tua, iya. Waduh, waduh. Gua jangan deket-deket dulu ntar di sono. Waduh, eh. Kayak tukang beca aja itu. Ih, kerimat. Mak tadi emak di belakang katanya ntar nong suruh nonggeng. Mantap. Wah, wah, jadi bercerai mah. Kawin lagi. Ayo nong suruh nonggeng ngapain, Mak? Di Bogor lu nonggeng Ngapain, Mak? Lu nonggeng enggak lu tadi? Tuh. Tuh dia nonggeng mana gua? Katanya emang mau dikobel sama emak. Aduh. Ini kobel. Mas Dono Bobby ini lagi tuh. Guys, Tadi emak ngomong katanya emang mau dikobel. Aduh. Tadi kita di belakang udah. Jadi bercerai aja mah. Emang pengen dikobel? Enggak, dikobel. Ah. Ini mah gunting dia bapaknya yang mana sih, Mak? Gua bingung. Mak, oi, mau dikobel. Mari saya wakilin, mari. Tukang kerobong marah lu. Aduh, mampu ya, kali. Udah, laki lu mati ini apa-apa. Pabrik ngomong lakinya mati ya. Hah? Itu hatinya dok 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 kedengeran itu. Innalillahi. Itu. Kagak. Abang adek nggak boleh cemburu ya? Nggak boleh. Nah, ntar di pala di motor kan gua pedak-pedak. Udah begini sekarang. Kita belanja yuk. Iya, Mak, besok Dipegangin aja tuh. Jadi kompor, jadi kompor. Ini emang siapa, Mak? Anak. Anak palanya ada tiga itu. Ini bukan kepala, tete tolol. Nah, kalau ke pasar beli oleh-oleh ya. Makanan yang paling enak kali ya. Apa, Mak? Paku halus. Ada bentol begitu. Ayo, Mak, kita beli baju, Mak. Ah, kunci ya, Mak. Iya, iya Pak Koncinan. Ayo jalan. Ayo, kita masuk. Lu kamu di rumah. Sana lu. Tenang. kabar cantik? Baik saya. Baik. Kamu dari mana mau kemana, Nong? Dari rumah mau ke pasar, Bang. Itu siapa di belakang? Ini Iya. Bunda. Itu ibumu. Iya. Bunda. Bunda. Oh, orang tuanya. Iya benar. Ini siapa? Ini empok saya. Oh, empok. Tapi saya pilih yang mudaan dah. Bapaknya sama yang mudaan. Iya. Pak. Jangan ikut campur anak, urusan anak ya. Mau ikut saya di masalah. Iya betul. Iya, Cing. Ladenin tuh yang ini tuh. Bang, Ya, Neng. perasaan kok dari tadi ya abang ngikutin saya terus. Enggak, saya nggak ikutin kamu. Mungkin secara kebetulan saja satu tujuan. Emang abang mau kemana? Ya sebenarnya sih saya mau ke pasar sambil cari orang. Oh, cari orang. Iya, ada saya hilang. Hilang di pasar. Enggak ada yang bawa. Cewek apa cowok, Bang? Ya adik saya perempuan. Namanya siapa ya? Oh, adik saya namanya Lola. Oh, saya nggak kenal. Kamu siapa namanya, Oh Nong? iya, nama saya kenalin, Bang. Siapa, Nong? Nama saya Sri Hartati. Oh, Sri Hartati. Saya Mardani. Itu siapa? Pak, aduh, Waduh. Apa sih? Asuncing kenapa tidur di pangkuannya? Ya kata gua mah sedep. Gua mah gua alas rongi itu Mas saya, Bang, kalau kencing sembarangan. Lu kenapa Kalau udah enggak? tua kan jorok. Hampir mau gua gumu. Jorok. Ragu Cing mah. Ah, Sri, Iya, Bang. yang itu siapa, Nong? Ini empok saya, Bang. Oh, itu empoknya. Tapi saya perlu sama kamu, Sri. Mau pilih adiknya apa empoknya? Oh, saya beli adenya, saya nggak peduli empoknya. Sri, apakah kamu sudah punya pacar, Nong? Belum. Belum punya pacar? Masih serawan, Aduh, Sri. masih jomblo. Sri, Iya, Bang. Itu empok saya mau dibawa kemana? iya, Mak. Maknya dibawa, anaknya juga dibawa ke bina-bina amat, Cing. Rakus. Eh, Sri, Saya, Bang. semenjak pertama kali aku jumpa denganmu, rasanya ada getar cinta di hati ini. Sri, Iya, Bang. Apa itu artinya, Bang? sedikit kiranya kalau seumpamanya kamu menerima cintaku Senang hati, Bang. dengan senang Dengan hati, senang hati. Sri, berjuta bintang di langit. Woi, nenek-nenek goblok nyariin apa? Bintang. Ih, bintang di langit dicariin. Orangnya banyak bintang di langit. Banyak bintang mah itu mah kata mutiara. Eh, ini siapa namanya? Leles. Leles. Lilis. Lilis. Bapak kamu petani ya? Oh, abang tahu sih. Sebab hati kamu sudah menyangkul hatiku. Kok ini dari dia yang pacaran Oh. sih? Bapakmu tukang becak ya? Tahu dulu jangan. Jangan tukang becak. Bapakmu juru tulis ya? Kok tahu? Kau telah menulis cinta di hatiku. Oh, Abule. Oh, Neng Saman. Bapakmu tukang eza. Udah berhenti. Penjaga. Gaplang, gaplang. Oh, Sri Hartati. Bapakmu petani ya? Kok tahu? Karena kamu sudah menanamkan benih-benih cinta di hati ini. Abang tahu nggak apa perbedaannya jam 12 malam sama jam 12 siang? Oh, aku tidak tahu, Nong. Kalau jam 12 siang kesiangan, abang kesayangan. Oh, Neng Saman. Neng Saman tahu nggak bedanya bakso sama mie ayam? Nggak tahu. Di tukang becak orang jadah. Aku bakso, mie, mie. Itu udah aja gitu ngomong. Lis. Sini dekat AA. Tukang lato-lato ya bapak kamu. Iya, sebab itu padanya ada tiga. Sri, kenapa sih kamu jauh aja? Takut ya sama abang ya? Enggak, Ntar pulang bareng ya, Nong. saya lucu tuh. Bapakmu tukang sol ya? dari tadi ngegangguin aja? Yang ini mamang saya, yang satu encing saya. Gimana saya mau deket sama abang? Oh, Mas Abu. Oh, nggak jadi, Pak. Udah amat. Sri. Iya, Bang. Kita kan sudah saling kenal. Iya, benar. Kita sudah lama bicara tentang cinta. Seumpamanya nanti kalau orang tua saya datang, sudah kiranya. Ini kenapa nih, Mak? Itu kenapa emak saya kenapa dipanggil? Bapakmu tukang roti. Pak, sini dulu, Pak. Pak setuju nggak? Saya apa? Mak? Abang namanya siapa? Saya Mardani. Oh, Bang Mardani. Oh, Mas setuju dengan saya? Sri, kalau memang Mas sudah setuju, petik limo jangan tengari petik yang tua kena yang matang. Artinya? Kalau memang Sri suka sama saya, suatu saat pasti orang tua saya datang. Saya tunggu jawaban abangnya. Kamu tunggu, Sri. Iya, Bang. Kalau memang Sri minta dibelikan jaringan semar es bonbon gagangnya kayu. Kalau memang Sri minta dilamar, ntar dah kalau kebun abang udah laku. Emang abang punya kebun? Lah ini? Ini punya Pak Lurah, Bang. Punya Pak Lurah. Jangan dibilangin. Ya makanya ngontrak. Oh, Mas sama. Kaget gua. Kucing kurus mandi di papan. Oh, ya? Papannya si kayu jati. Oh. Badanku kurus bukan kurang makan. Oh, ya? Mikirin setoran beca belum keganti. Bang, bang. Oh, Sri Hartati. Naik kereta turun di Tegal. Kembang melati bercabang dua. Oh, kalau cinta jangan ditinggal. Sehidup semati kita bersama. Les, ye, kok manggilnya abang? AA dong. Sekali lagi ulangin, Les. Iya. Makan pepaya campur ketumbar. Kalau kita nggak percaya, mendingan kita bubar. Kalau pepaya mau ketumbar mencet. Nggak nyambung. Oh, Neng Saman. Minum Sprite campur Fanta. Lu kecepirit ke matang. Bang, bang. Jadi begini, Mak. Mau apa? Iya. Ini kan waktunya kan sudah mau, Mak. Pacaran seperti itu. Ini namanya anak Sri berkenalan sama ponakan Iya, saya, iya. Mardani. Hah? Mas serius janda? Janda. Berapa tahun? 30. 30 tahun? Iya. Esok ikut saya. Oh, nikah. Ke tukang las. Bang, bang. Pokoknya emak, kalau anak emak berjodoh sama si Mardani, utang emak yang ngelas kagak saya bayar. Dia mengelas, dia mengelas. Ngelas utang. Hai, Mak. Begini, Mak. Udah jangan makan pepaya lah. Mencret boleh ya. Mak. Mak, saya mau perlu kenalan sama anak Mak. Oh iya. Iya. Maksudnya? Iya, maksud saya mau kenalan sama mak, anak Mak. Ada pacarnya. Ah, yang benar, Mak. Tunjukkan pacar. Ini Mardani. Ayo. Ya. Yang ini. Yang ono kenal lo. Yang ini. Lo dua biji no. Ini. Oi, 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 oi. Cincin kenal sama dia. Gua yang ini kenal nih, gampang. No, yang ono cecek no. Ini siapa? Oh, rupanya dia lagi aja. Mamang kenal. Oh, ini kadal buntung ini. Oh. Urusan gua ngebunuh orang tua lu nih orang. Iya, apa bawa asap. Iya, Cing. Ini orang lu hadapin bertiga ya. Nah, kalau pengen tahu, ini manusia cecunguk yang ngematiin orang. Ay, ay. Kita dibilang cecunguk. Wah. Bang. Ya. Siapa lu? Oh, abang pengen kenal saya. Iya. Saya Mardani anak Haji Kilap. Gua nggak penting lu mau anak siapa, yang penting ono kenapa bini gua lu bisa ada deket lu. Bang. Bini gua kenapa deket lu? Ini pasar, Bang. Iya. Dia mengaku masih perawan, belum punya istri. Ah, itu dus. Ya. Bang. Ya. Saya dapat kabar abang telah membunuh orang tua saya. Orang tua lu siapa tadi gua belum denger? Budek lu ya. Hah? Orang tua saya Hah? Itu Haji Kilap. Haji Kilap. Gua anggap ispilnya anak. Hei. Maksud lu ada apa? Orang tua lu memang gua yang bunuh. Abang jangan tertawa di atas penderitaan orang tua Oh saya. jelas, karena gua merasa udah menang, gua udah menguasai gudang yang 12. Bang, kalau abang pengen tahu abang telah membunuh orang tua saya nih, saya selaku anaknya, Bang. Oh. Palang dadanya, Bang, tanggung jawab terhadap orang tua saya. Jadi lu merasa kecubit ke bawah daging. Jelas, Bang. Orang tua lu gua bunuh, lu mau ikut-ikutan. Jelas saya ikut-ikutan, Bang, dikarenakan itu orang tua saya, Bang. Lebih baik abang ikut saya ke kantor polisi, Bang. Hai, Tok, lebih baik lu minggir ini hari, nggak usah ikut campur urusan gua ngeganggu perempuan. Jelas saya ikut campur dikarenakan ini masalah rumah tangga orang tua saya, Bang. Saya ingin cari tahu di mana saudara saya perempuan. Rasa sakit hati pengen balas dendam. Jelas. Atas kematian orang tua lu. Lu lebih tahu. Arjun, urusin anak kecil nih. Banyak dah. Begitu toh. Lurus keluar. Lu jangan mundur. Lu jangan mundur, ini urusan gua. Gua kasih napas dulu dia. Bang. Ya. Saya sudah katakan kepada abang. Iya. Lebih baik abang ikut saya ke kantor polisi, Bang. Woi, gampang bener ini hari urusan ngajak gua ke kantor. Minggir. Mau dicoklat gede lain gua. Anak muda ini halus, udah gua matiin semuanya. Kayak kan nenek-nenek gua matiin gua. Hah? Lalu lu gamat-gamat. Siapa nih anak muda? Mantu dari mana lu? Udah jangan pesta, hujan mulu lu. Hai, pergi. Rakus amat, emang ada bosan yang ngentit. Udah lama, tolong. Buka. Sial nenek-nenek gue dientit. Jurusnya mau bagus iya. Nenek. Dulu, ini anak. Mar, udah mar. Wih, dingin PA. Adek lu udah gue perkosa sama Kakang Pacul. Ilah, lu. Wih, dingin PA. Dulu ada Rai. PA. Atau gua kepinter sekarang. Tadi pakai sempak doang. Udah. Nah. Baiklah para hadirin sekalian. Ya udah diberitain. Sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat.